Olivia Mugabiirwe orikukurira Peer Link naagira ngu baine ekigyendererwa eky'okumaraho obutashoma omu bantu abataragiire mu ishomero hamwe na n'abeegi b'amashomero ngu kandi nibaza kugumizamu n'ehururu egi. Ebitabo birahika 20,000 omu libraries zaitu zoona. Twine ezi 16 kutandikira egi 13. Kureeba ngu byahwera buri muntu. Twahayo erizooba twayegyesa ba volunteer library coordinators hamwe na ba LC1 chairpersons kureeba ngu ebitabo ebi baabikwata kurungi. Aida Gumisiriza ori omurambuzi w'amashomero ahabwa egomborora ya Nyarushanje naagira ngu nka gavumenti tibaine bitabo birikumara ngu kwonka community libraries zibahwereire kihango. Omu disiturikiti ebitabo gavumenti ebaire nebituheereza kwonka kandi tibirikumara ahabw'okuba book pupil ratio ninga shi ekitabo aha mwana tikikabiireho eky'okugira ngu buri mwana abe aine ekitabo. Kandi tuyambire munonga omu kicweka kyaitu kya Nyarushanje nangwa n'omu disiturikiti yoona ya Rukungiri. Babaasize kutuheereza ebitabo omu communities, baihiramu community libraries. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.